Ndathungwe nini na xa ndinikisa? Iinzame zenu xa zisifa, abo basenyongweni besifa. Uyabona mna, imimoya yaseGwadana kum iyaphila. Ningafane nilityhile lo lizwi nje, akusingobefundisi aba. Wena Gwadana kwezibhekile bayandidusisa, ngezilwane bayandithumelisa, ngezichitho nina bayanilandelisa. Injongo inye, kusasa kukuniphilisa. Uthi ngubani ke ongeyiswa kukukhululela khe iqhinga? Yebo, uyawuthi lo msebenzi wakunika kanti eGwadana wakukhulula kakade, nguye lo ubekubophile. Uyabona kusiyontsomi ke kula mahlathi, thina siyaphila ke. Sicimeni izibane, esi sethu sandiniyawusiva. Ndililwe igqwirha, yabona mna ndatyunjwa ndisakhasa, ndisebenza kube kusasa. Ngoko ke lotyiwa bhekani ngayo ipapa, kuba pha kuma inawupasa. Nangoku yabona mna andiyiyo intaka, kum nizawufaka ababefuna lithongo ebeqalisile ukuthwasa. Yeyi! Khuphuka gqwirha. Abefundisi kum bayathwala ke. Musani ukwenza igama. Yabona ngikuba mna asokuze nandifeza ngomthandazo, nangoku niyandivuselela. Kaloku uThixo mna uyandimamela. Isihlweleza ndizicengi, ndithetha nje siyandithobela. Yabona abantwana bam, andifuni kunihlukumeza, kodwa ubuqhuhlobo buyandinyanzelisa. Ndililwe igqwirha, ndithi hlukanani nokundisokolisa, maxhwelezani ukundibhokodisa. Yabona ndisebenza nzima nini kubi ukuphosisa, namagqirha wona ndilingene ngawona egwadana ezibhekile ezididiyela. Uyabona batyhola ithongo, abayazi sele ndibaxokisa ngayo le ntsimbi, ndibakhohlisa. Ucamaguna ngoku mna uyandonyanyisa ke, mayiqhumi iphele. Ngezithunywa zam zifuna ukundisokolisa, wakhwazeni loo mahlozi eGwadana sifuna ukuwasebenzisa. Yabona eBhitholo selelindiwe, niza kunye ke ngoku zizicitho, akukho namnye impumelelo ezawufika. Yabona ze ningalali behlayo namhlanje, kuba thina sizawufika eGwadana. Niyabizwa bona uba ngokunokwam ndize kuyibika, ndililo igqwirha, kodwa seningandibizi ngamthakathi mna, kuba ndawuninyisa. Yabona ndithakathi nto nje, ndilwa noSathana. Nangoku eGwadana impumelelo nguSathana. Yabona yena Sathana esihogweni samthatha, nangoku samthanda, kwezethu iintliziyo samfaka. Yabona ezintliziyweni zethu wazifumanela indawo yokuhlala. Ke ngeba ndithe yokufukama indawo, fukama nezi zilwane nani ke, akukho namnye oza kuba siso esisishuma. Yabona eGwadana sinixabisile, la mandla wenu siwancwasile. Ndililwe igqwirha, kodwa ndidinga igqirha mna, nto nje ndidinga owegqirha umoya, awegqirha amandla. Yabona ngoku yiyo loo nto eGwadana ndibagcinile, eBhitolo ndibafukamile. Hayi, nifane neentayi indlebe, ezinye iindawo zona soze ndizibize. Khangelo gxaba umntorhwana sele bewatyhilile, ulaka kubo lubhaliwe. Hayi, bekumele ndizityhilile ezi mfihlo, ndizidizile. Yabona lilizwe lam eli, andiceli gunya mntwini, kwandalo le mna indixabisile. Andingomqhini wagqwirha mna, asokuze nandifeza ngambeko. Molweni. Yho. Hayi, no, ingathi lo manyana. Kuthiwa English yi-good witch. Good reasons, yabo. Umntu xa ndibona uba uyandixakatha, umzekelo, xa kunofika umntu ngoku azame ukundidubula, ngeshwa ke awuphuncule loo mpu, kuyanyanzeleka ukufumana kwam ndiqiniseka uba ndiyamdubula, ngoba injongo yakhe ibiyileyo. And waphinde wafika ezandleni zakhe uza kundibulala. Yabo. So lana ndandibona, okay, mandibulale mqale. So ayidlale a good witch. Ndingaphuma apha sendizoyiva ngoku Thixo wam nobe linyanzelelo yathi singalali behlayo, uzawusifikela. No.